My people, for this video, I wan talk about this our lovely sister wey dem dey call Rita Ameze, 31 years old, from Edo State. According to Italo News, dem say e ex-husband, wey dem dey call Pier Angelo Pellizzari, na im take e life. So according to the news, wetin happen? The thing happen on the 10th of September for Noventa Vicentina, for Vicenza side na e for happen. Dem say in the morning wey the girl dey go work, for their parking space wey dem for dey work, so the husband come come, dem come dey talk. As dem dey talk, the man just carry gun come out, just shoot am. Wetin pain me pass, you give am one shot, e no do you. Second, four good times, you just shoot human being. Wetin e come do you reach like that? In presence of all people wey dey work together, e colleague wey dey work together, everybody surprised at the whole matter take happen. Dem say as the man do the thing finish, e come comot. So presently, according to news, dem dey look for this man with the gun wey take to shoot this our sister. But e no fit hide. Dem must definitely find am, make e come face justice, wetin e do to this our innocent sister. So police dey look for am, dem put the picture for everywhere, make dem look am very well. Who see am, make dem call police. Make e come use im mouth talk wetin our sister do reach like that, wey e take e life. According to news, the two of them, dem marry for 2019. Na im dem marry, but dem call am e ex-husband, meaning say dem no dey together again. And this our sister so be dey plan make e bring e pikin, e daughter from Nigeria come Italy, but the thing e no come possible. The poor woman, e just come go like that. So beautiful. So anywhere this man dey, because e no fit hide, anywhere e dey, we pray by the grace of God, make dem find am, make e come face the JT, make e come face the law, make everything wey e do, make e pay put. So my people, make we dey careful in the terms of relationship and marriage. If e no end well, come lead to katakata. If e dey possible sef, make we even comot for that city wey the person dey, because anything can happen. Wetin come dey happen for this life nowadays? I no come understand. In terms of relationship o, una remember Blessing story. Relationship, if e no still end well, e end with quarrel, no matter what. If e dey possible, comot for that city, comot for that area, just go far from that person wey you and am get this katakata, especially if e no end well. But we never know wetin really happen. How, wetin happen wey the relationship end, wey the marriage end, wey dem no dey together again, because dem call am ex-husband, until the man come use the mouth talk wetin this our sister do. But our sister so, the poor woman no dey alive again to come talk wetin happen between both of them, wey be say the marriage come get katakata. Make we try our best, as I first talk am. If anything happen for marriage, if e no end well, if e no end for peace, make we try give the man distance, give the woman distance, because nowadays for this abroad, even for Nigeria, so so kill kill dey happen. May God guide us for our marriage. May God guide all of us for our relationship. We just pray make dem find this kill our sister, Rita Ameze from Edo State, 31 years old. May the soul of Rita Ameze rest in peace. Thank you and remain blessed.